Roedd mam yn cadw siop lyfrau yn Llanrwst ac gathon ni yn blant yn magu yn y tŷ oedd yn sownd wrth y siop. Felly oedd Sion Corn bob amser yn dod drwy'r siop yn doedd, nid lawr y simna, ond dod drwy'r siop a llyfrau oedd yr anrhegion dolyg yn aml iawn. Felly mi oedd llyfrau yn bwysig i mi erioed. Dwi'n dal i gael pleser mawr yn darllen. Ac felly, o'n i'n weld o'n rhywbeth naturiol iawn. Oedd yn had yn awdur, mam yn gwerthu llyfrau, a dyna oedden nhw'n siarad yn aml iawn bod angen mwy o lyfrau yn Gymraeg. Felly, ar ôl mynd drwy gwrs coleg yn Aberystwyth, ddoes i nôl i Llanrwst dechrau gwasg Carreg Gwalch. Y bwriad o hyd ydy ceisio llenwi bylcha, creu llyfrau Cymraeg, difyr, fydd yn apelio at oedolion ag at blant.